ia malo se fola o fiong fa tai o mo fo ia le tato felo inga nei a vai so au te lona o ama tatu muta o pule pe vesi el tatu atu te mine ile vesi le tula i mai sale longa ma sala ba lo fiong a mai sia le mai le ba su ia le mata o pulu tuanu o le ase tula le ia sa vai ia le leo me uma na felo ile leo ma mtai sale longa la vela o ia ni si o rest le meta ua al felo inga le la ua folfolan sale longa le fa sala te mai tia ma mori malo tu la fon la fa sala nga fa le ma mori mai lo il tu la fono il leo e ale tu ta wole wali ma ale tu ta wam salfo le la utala no ai porque la me foi le i fa foi na li fai pule tawan fai ma fono no ma i fanau a me sa me o le tango le ava le wali li mai mala wa man to mai tino le fai va vai mo TV ma ka mai fa e fengo fia la ona o fa tai ai o le malo sio li fai pule fa salo ka mai ngai mai a toi mal moria mai tu la fono e ave o i kai ka fa ngaka e tilia le swinga tu la mai ai e fa tawa tili al mel ne o fa salanga fa matai mal fa tawa mene fontanga li fai pule ma o ia la tu fanau pe o ma senge fongo le makongu u fa penga kala mai kongu ia ma fa la ia i fa unga ho le o ia i pe le ustai ma o fa ia mio le ka pule la wo ia i to te le na lu fa pitoa le na fanu ma o ma to te le leo ia ma penga fo i mo puinga o le fianga le langa kuno ma penga file muro te longona e stemien e o me ai se morianga e lo molto la fono o to nga me fa penni tawan no foto le awone i mori el malu le o winga fali mai ai no fouta in fali la ver tupu mai fatai lo fianga ile tulanga fatu sa foi le mata o sa tula mai lo tuano fali anga ino foi lo me to tino mala le fulana na mai tawa tu ya tsentu mai le telo me na fali ai mai se lava tulanga le sa pa penga ino inisio tupu langa o tu tonuana wa le i foi mai le o tapu mana molia il tu la fona ia mala ai fo ia isi o lape ala se tu lango ia silan malo wale pina vabe fa ungal malo ya lo tuanu o ia se fu ungal malo tau finisio o ai tu langa fo le na va fe telefone na o mai lo alu lo malva e le fa ina ia lo tuanu e fengo fel o ngaf so ka ia a so va ile sa ia il fenga ta fo ile o no tu langa va ai no o mai lo ala ya lule na fanua vo ile la to por kala ele o nei nga oka kwa na fanua le umia full speed mai lo ko fo mai lo au ka lo male le ko kele o lo so bole fa nga ina fa tari se ya lule va vo o take action lo le ile fa nga na fanua va fe ma lo fatai le mta o pula na le la fonga foi le fe au manino lo sa no ngal pa mene le so a sina va enga le lo fionga le ye fa mo le kalisia pol fono telefoi e tu ina mai ala tu la fonga le fa la fonga ai ala mele donation pe mele fa le TPT fast food wa fe oile
ila i fai mai o pe la wala le tulang sa la vai e sot kula fongo le melga mai ku sa pe fie pilionga a mai ele mfai nga mai le sot kula fongo como foi e fa sa o le skul le sot kula fongo mai lo menga nga duai le sot kula fongo o le anga i le lave o le alo fu e fai le me fai ngofi o le fai ngofi le asa mangingo la ke lo la tangata ia e fai fai o la ya fia il tulanga ke le la ko ke le la ko mela ia la ko kupela ia pela o musu ale la o fa fenga ngei male papaku ale la o mo kwa mala malamba le ile so ele me fai on sao le mele o mai le anga mangingo la a sao le mele ka lo fenga malo ele ko e manga ia ka le malo fakta manilo fu nam ta upu le su en fo le komisu su le mata upu le ngai le so fo malo ina po bo o melo wa ele yo mai le lipoti no fa longo va pe to fa yu ale ya wale mechi le ya yulai to o ele ka fi le mechi ya lo le mechi la ko o le mata upu le fa mo le wa funga le afieti abia le fa pe fo le o ye se fiu tanga inga male malo fo e su ya i fanua ta o fa langa duwa ti avea mo si sele ele le menga le ko foi le mala valile o yo mo o le me ko mo le fa ku o le saito le mala valile nga ka lango sa fili mo kai fa lave e ke le kai le kulaka ile kulaka ile el sami al fa lave ke lo menga fa ka fusia e si le con ka mo malo to le me fengo fio ngo ele si mai se fango yuka ya na fawelo le mala vale mo ko le van kalango mala vale mala vale le mo malanga popo fango fio ngale le ko kuila me se fo le emergency ya so fo ile ya man ko vo lu ka ko vale el pau le nga kaya le si ile mo va pa u le si yuka o solo ya mo la ke la ai ma fu mai o ngol fale con o mla vale le o malo skele le mo le ao o yo la fo yo le o me vo yo la o sa la lo me kimo ela ye tu fiu trai ela ela mele mai so se man tu fo o ya le paka o le pico si le kula ka ko kuila ya lo vinga ila nga i lumanga i le sili masu ko sanga wa o i le point pico si o nga pisi i mo meo o a fo ingova a soka inga ku o lu lo vinga nga ye le time nga mai o fa ke kele i ma ve ska ulanga ele nga kala i le paka fa penga fo o leone tutu la le fa fenga i kongo mkako e ono e fola fu fanga to fa se to wafu yo pa pa e ongo fa le akili le wafu ala ye le wafu e ongo fa lo que le akili le wafu lo fio nga e le mata o pule tu la mai nisio fa la pot potonga i Australia vai a sole vai a sunele fa lo ngal tato tu fa pena fa la Australia al fa la fa fitauli la tu o lawa ve vesi foi le pe ono tata o ye si lo mana o tauna sisi fu ai pe i Australia fa mana tu el tato was ia la foi solo te fa pe o se polo inga folena va tu ne fa nga malo o ke lo man ko ma le pol ma fa ma mo a fa pe fele Australia Melbourne ava pe foi le manga o e fa manatu ngal fa manatu lava e oni sisinga se fu yo le ya fu o fenga me ko se si fu mo mo tanto fu fi lo ko fu si fu o le si singa fu ye i mo me fa ma ko manga ngale lokua ya fe la ku ngaki ele se si me ku ko le o le loku ala nga fa me nga o mo tanga fu ye wa fie kele a singa la fu ya ngoile fie la wilo ale me ya konsula ma komis ka ko komis
e rea iangi mea ngā whenga loku a fo i le masangi Whamanatu. whamangaku iang whaina o la fo singa mei uma whapenga uma malo uma Leo a fieta ko kongi sula e se ala wali ia. yo e ronga o la koa me wha wala no tangata whiakikiri Ia mala ofisili muli muli le tūlanga le wa wha yas ka mkar ka komoa le wa i ke ni. Olea? Ole mo, pusa moa ia wha akau ngai le wo ole fix furtara i le pusa. Ole wo ma pasio tūlafon, ole te wo ma pasio tūlafon, na pe ole apo nei. e mangua vai le mafuanga nga renka si ilunga se ka fuafua ua kelele Ia pe ngat paule ole mere ka ngo fia. lo inga e ngā Le no wa fia wa pe na pa wa se me pe. Te fuafua ia i fo i lele lo mele sa songa fausoro le mena ngā le mea le mkanga luanga o whalma tau fiofia a fo wala ngā mo wa le mea mele pusa mo ki mea si pusa mo la ki ia ngā vea le whaasua mo le ola o le ola fo i lele toi fo malolo Ia ole lei whaaftairo fo koe kasi alak fisili ro fionga. E fia ole e maa watu ole ye le mole agro tourism le kau whai ole whaape whaamo moe a veise vaenga fo se whanua inu. E whai le organic farming and this not farming but maybe more flowering plants pe fia se vaenga. Welo me umanga whaaturisi ele mavuanga. E whai me wapenga. O le kom whika ko e whaingi me vo i e ka whiwhi turisi. O le whamila me o kako. A kako mwhinga mai a turisi a ko le vai aso ingi. O whialoloa i le kelo me va ai ai. Ion kele lo ka kupe mo. A leo mai e rengi me nga o mai angi ko o kaya. O sila me makamakai o lo e au. Ia o isi me o leo e mauru la lo sami. Ia maloke amu. Le sima se garden la e kau yo mera nga le si o ka ele avo ele ele va mo ko ma kilo lunga maka mo me o mango mo kilo la al mera le fe ka ko fe si ko ala o le manga e pe o china mo ai lon ko ala au la le ese ole ai u ma la au mangongi ese o mangi la lo langi sa mo o palulu o le li o le po mo so oi o le langari ia se me ia mo me o me ia fo ila au ia ornamental me vo ia kilo kwa la au ese la au la me maka ese la au mumu ese la au sama me la ngai fia mo me palangi ma kilo ia o ese la me maka o ese mumu ula o ese fo lango fo le pepo ka pe o la kum fo I mo fo woki melanga o ka kilo e fo me le me sabe o lianga kilo le me me kilo mo me fruit trees me la ingu se la ko ingu la ko pia vai lima mai ingu se la ko kofe ka fo se fare kelenga nga velo le ma meo ele mata le nga le o mai o ka fio va vai ni me vo ia ele ni me va penga ala ki ala ki ku sa o kwa o le ma fo ya fia la se te leo se vai ele salo pe se fulu le lo se fu a makala ele mele o chut la ya la already la wa ya mo meo o yo o mo ki polo a makaila nga vo ile va so fu is fruit trees mai si fruit trees o makako ai vo me se me ai ornamental plants ma me ai mo me la o mangongi la o mangongi uma Samoa yo e mal asi nga ele asi nga ngo fa longo ye fo asi mangongi va ku longo le fale kai me o ke ka o ngi yelo mai ki ai sa un mangongi ho ile ya male ori ya le upu ho ile va ku waku le
pa ia le moka ngā muori ia fale la wasi ia wakumu umayas ia mafuai la mea ngā whamangongi o aso nai le iengi ni avo ingi pusa isa mangi mevo o vaila awe veka kuia ia weile vavega elo pe o aso ngai ia aso la ia o kirkai o kule o uri o weilo lo le mea ia ngā mailo leo mea ngai kau whamangongi kau ka fiufi lelo Mano whaktai, sau no manino foi mta upo neva ya so mau mai atoi foi i mal tapor kala.